O matou Atua, o matou sauni faalogologo i se upu mai ia te oe. Fetalai ou tagata i lenei taeao. E taua le mea e taua ia te oe. Ma ia pele i o matou loto lau Afioga. So o se mea e te fetalai ai matou te talitonu. Ae silisili atu o le faalogo ma fai. Faamanuia i lau Ekalesia ma i matou uma i lenei aso. Suafa o Iesu o matou valaau atu ai. Amene. Tatou lala mai lalo. E leai se mea e sili atu ia te oe le fetalai o le Atua i lou loto e te i alu lou aiga. Amene. A fetalai le Atua ia te oe o le mea taua lena. Fai mai e manuia le mea e ave i ai lana upu. E manuia foi le faalogologo i ai i le upu a le Atua. Lea la la e faalogologo le Afioga a le Atua. Ma o le a faitauina le muamua Tesalonia, a lona mataupu e 4, lona fuaiupu 30, faitau ia. Ou te loto ina ia outou iloa le ausoe i le mataupu ina ne i outou faanoanoa pei o isi e leai so latou faamoemoe. Aua afai tatou te talitonu ua maliu Iesu ma toe tu mai, e faapea foi ona aumaia e le Atua faatasi ma ia e o momoe ona o Iesu. Matou te fai atu foi lenei mea ia te outou i le Afioga a le Alii, o i tatou e ola ma totoe pe a afio mai le Alii, tatou te le muamua i e o momoe. Aua e afio ifo mai le lagi le Alii lava, ma le alaga ma le leo o le agelu sili ma le pu o le Atua, e muamua foi ona toe tutū mai o e ua oti o ia Keriso, ona faafuasei lea ona aveina ae o i tatou e ola ma totoe faatasi ma i latou i ao, ina ia fetaiai ma le Alii i le vanimonimo, ona tatou faatasi pea lava lea ma le Alii. O lenei, ia outou fefaamafanafinai i nei upu. Muamua te Korinito, lona mataupu 15, fuaiupu 51 i le 58, faitau ia. Faauta mai, ou te tau atu ia te outou le mea lilo, e le momoe i tatou uma, ae liua i tatou uma. E faafuasei lava, o le emo o le mata, pe a ilia le pu faauma, aua e ilia lava. E toe tutū mai e ua oti ma le ola pea, e liua foi le tagata, aua e tatau ona ofu lenei tino i vale i le tino ola pea, ia ofu foi lenei tino oti i le tino le oti lava. Pe a ofu foi lenei tino i vale i le tino e ola pea, e ofu foi lenei tino oti i le tino le oti lava, ona taunuu ai lea o le upu ua tusia, ua faaumatia le oti i le manumalo. Le oti e, o fea o i ai lou tui? Le tuuga maue, o fea o i ai lou manumalo? O le tui o le oti o le agasala lea, o le malosi foi o le agasala, o le Tulafono lea. Ae faafetai i le Atua, o le na te foaina mai le manumalo ia te i tatou, talu lo tatou Alii o Iesu Keriso. O lenei, le auso pele, ia outou tumau ma le lē fagaeetia, ia alualu lo outou faamalosi i le galuega a le Alii ma le lē aunoa, ina ua outou iloa e le se mea faaleaoga lo outou tautigā i le Alii. O le aso lenei e faauma ai le e ao ai le taulaga Ausetalia. O le itula e 3 la e faatali mai ai aulotu uma i Ausetalia e live atu nei le lauga ia amata ai le latou pledge. A o le Aso Gafua i le aso Faraile sa faauma ai le tusi a faaaliga sa matamata mai ai Ekalesia uma lava i Ausetalia e tusi a faaaliga. Sa faauma la i le po o le Aso Faraile. O le itula e 3 la i le aso nei, fai atu ai le lauga i Vaitele e faapena ona faalogologo mai ai Ekalesia uma lava e fia o lo o i ai i Ausetalia mo le upu a le Atua i le pledge lenei. Ma ua aumai foi e le Atua se upu faapitoa lava mo le faiga taulaga i le tausaga lenei. Seia oo foi i le tatou taimi, ia ona outou faalogologo lea i ai. Ae tou malie, e le avatua nei i le taeao, se i e sau, sau ma lau taulaga. Ae o le upu lea la avatu nei taeao, ou te toe fia talanoa e tasi o mataupu tele tele fesili a Ausetalia, fesili ai. O le tele o po e le taitai lava misi ai le fesili i mea nei. Ae na o le mataupu lea e taua i le Tusi Paia o le mea lilo. O le tasi lenei o mea lilo o lo o i le Tusi Paia, o le ala tele foi lea o fesili i ai, ona o se mea lilo e le iloa e tele tagata. E oo lava i mea o faigalotu e le iloa e isi lotu. E iloa e isi lotu ae le iloa e isi lotu. Ae na o le mea lilo, toe faafofoga foi le a faitau atu, le a faitau atu le faitau tusi i le Korinito le mataupu e 15. Faauta mai, ou te tau atu ia te outou le mea lilo, e le momoe i tatou uma, ae liua i tatou uma. Mea lilo la lea o talanoa ai i le aposetolo, e le malamalama ai le toatele o tagata. Le ala foi lea e matamata i le ata lena e tau o le siitiaga, e matua tete'i tagata o le lalolagi. Aua e pei lava o le mea la e tupu i le ata, e faapena uma le mea e tupu i le taimi e taunuu ai. E matua le iloa e tagata po o le a le mea, po o fea ua o i ai, a o fea ua ave i ai le au kerisiano. Aua ua nimo isi tagata ua le toe vaaia. Sua sue lea, o le siitiaga le Ekalesia. E faapea foi le mea la tupu i Samoa. Aua o lea e talitonu tatou Ekalesia, talofa e i se Ekalesia e i ai i Samoa, e le talitonu i ai. A o le mafua le talitonu, o le mea lilo. Fai mai o le mea lilo na o le Ekalesia na te iloa. O lea foi la ua ou tau atu ai ia outou, ia aua ne i outou faapea mai ia matou ma faifeau ma toeaiina, sole tou te iloa lava e le i taua mai lea mea. Lea ua tau atu. E i ai le mea tau o le siitiaga a le Ekalesia. O lea foi e faatali, e pei e faatalalea ai se tiga ona fai atu, ae faataliga pe lava le isi. Ae manaia lou faalogologo mai pea. Afai foi e tele taimi matou te tau atu ai ia te outou, ana e le pepelo. O le mea moni lea o le a tupu i le Ekalesia, o le a tupu i le lalolagi lenei. E i ai le taimi e sau ai Iesu e siitia lana Ekalesia, ia ona e iloa lea, a ua leai se aoga e toe iloa ane ai, ua leai se aoga ua alu le siitiaga. Ae manaia lou faafofoga lelei mai i lenei taeao, o matou faamamafa atu ia oe, sauni e te alu i le siitiaga. Aua ne i fai foi lele ma mea pei o se tala paitau foi lele na ona tatou talanoa ai, pei o se mea e malie i lau faalogo, ae le malie pe a oo i le taimi e tupu ai. E le malie. Matua le manaia lea mea o le alu i le siitiaga ae nofonofo mai e te le alu. E iloa ai lava lou faatamala i lou nofonofo mai ae te le alu i le siitiaga. Amene. Ia o le a tatou o se i tatou toe matamata i le mea lilo lenei. Se i faitau mai alii le mea lilo alii. Na i le mataupu e 4 o le tusi a Tesalonia. Mataupu e 16. Aua e afio ifo mai le lagi le Alii lava, ma le alaga ma le leo o le agelu sili, ma le pu o le Atua, e muamua foi ona toe tutū mai o e ua oti o ia Keriso. Fuaiupu 17. Ona faafuasei lea ona aveina ae o i tatou o e ola ma totoe, faatasi ma i latou i ao, ina ia fetaiai ma le Alii i le vanimonimo, ona tatou faatasi pea lava lea ma le Alii. O lenei, ia outou fefaamafanafanai i nei upu. Afai e te le talitonu i ai i mea ia, sasae ese lau pepa lena. Sasae ese lau pepa lena lou Tusi Paia pe a le talitonu i ai le tou Ekalesia. Aemaise foi lau susuga i le faifeau. Alu sasae ese le tusi lena ma le Tusi Paia. A o le faalavelave, i lau Tusi Paia o lea e i ai. Pau lava le avanoa lea e tuu mai ia te au, o le talia ma le le talia. I have no choice to believe and do not believe. Accept it or reject it. O le talia ma le le talia. O lau aiatatau, a o lau aiatatau sae e le sau Tusi Paia o le Tusi a le Atua. E leai se feau o le a sae ese ai. Amene. Na o lou talia ma lou le talia. Pau na o lau aiatatau. A o se upu lou sae ese ai, e leai sau feau, e leai sau Tusi Paia, o le Tusi Paia a le Atua. E le se Tusi Paia foi o le tou aiga, o le Tusi Paia a le Atua. O lona uiga la, o le aiatatau o taua, o le talitonu i ai ma le le talitonu. A o au lava ia lea ua ou fai atu ia te outou, le Ekalesia pele a le Atua, e sau Iesu, e sau e gata le vanimonimo. Toe faitau 46. Auā e afio ifo mai le lagi le Alii lava, E afio ifo mai le lagi le Alii lava. Ma le alaga ma le leo o le agelu sili, Leo o le agelu sili. Ma le pu a le Ma le Atua. pu a le Atua. E muamua foi ona toe tutū mai o e ua oti o ia Keriso, ona faafuasei lea ona aveina ae o i tatou o e ola ma totoe, faatasi ma i latou i ao, ina ia fetaiai ma le Alii i le vanimonimo, ona tatou faatasi pea lava lea ma le Alii. O le alaga o le leo o le agelu sili ma le pu a le Atua. A le sau lea o Iesu, e le sau i le lalolagi. E sau gata i le vanimonimo. E le o faapea mai le Tusi Paia e sau i le tatou lalolagi. E gata i le vanimonimo. O le uiga o le va o le isi lagi ma le isi lagi. O le va o le lagi ma le lalolagi e nofo ai Iesu, faatali mai ai. E ese lava le sau a Iesu o ia o le tupu. A sau e tu ona ao e fea, le mauga e fea? E mauga i Ierusalema. Ona alu lea i Ierusalema tu nofo tupu ai i le 1000 o tausaga. E ese la le sau faalua lena o Iesu. A o le sauga lea o Iesu e pei ona oi le po, fai mai a, e gata i fea? I le vanimonimo. A tau le vanimonimo, le va e nimo ai lau vaai. O lona uiga o le va o le lagi ma le lalolagi, e sau Iesu gata i ina. Ae taseni mai Iesu ao e mai avatu tatou. O ao mea o mai. Faitau pea le mataupu lena faitau mai. Se faitau mai le tatou faitau tusi. Auā e afio ifo mai le lagi le Alii lava, ma le alaga ma le leo o le agelu sili, ma le pu a le Atua. E muamua foi ona toe tutū mai o e ua oti o ia Keriso, ona faafuasei lea ona aveina ae o i tatou o e ola ma totoe, faatasi ma i latou i ao, ina ia fetaiai ma le Alii i le vanimonimo, ona tatou faatasi pea lava lea ma le Alii. Ia faalogo mai outou i le mea lilo lenei, lea e taua e Paulo. E faafuasei ona afio mai Iesu gata i le vanimonimo. Ae faatali mai Iesu ae avatu tatou e ao. Fai mai e le muamua o tagata o la e feola. O le vaega muamua la e feoti tuugamau, e muamua toe tutū ifo latou. Na o ai le latou faatasi ao, ona toa liu ai lea o tagata ia e feola. La e kerisiano, la ua manuia olaga. Ona liua lea o latou, liua foi o latou tino na o faatasi ai ma tagata i le avae tuugamau. Fai mai ona o lea fetaiai ma Iesu i le vanimonimo. Ona nofo ai lea i ina i le vanimonimo. Faitau mai alii se faitau, faitau mai le fuaiupu 17. Faitau. Ona faafuasei lea ona aveina ae o i tatou o e ola ma totoe, faatasi ma i latou i ao, ina ia fetaiai ma le Alii i le vanimonimo, ona tatou faatasi pea lava lea ma le Alii. Ia, ona nofo ai lea ma tatou ma le Alii i le vanimonimo. E le i faapea mai, mai e sau Iesu i lalo nei. E le i oo foi i le taimi e afio mai Iesu faatupu. Sau sofanua paepae. Ma lona ofo e faapena ona liu toto atua. Ia e malamalama la, o lea e talanoa le aposetolo i mea lilo. O le ala faigata la i tagata o le lalolagi ona malamalama i ai. A o oe, ia e malamalama i mea ia. Aua ne i faatagaliga tuli, aua e te ula i ai. Ia mamafa iā oe le mea e mamafa i le Atua. Taua ia te oe le mea e taua i le Atua. A fai atu ia te oe, aua ne i e le alu tiitiaga, ia e taumafai. Ae lo le ataata lava pe te le kea. Aua e oo loa i le taimi e alu ai, ia, na e lagona lea lou faatauvaa. Aua ua leai se aoga. Ua leai se aoga lau alu i siitiaga. Aua e te nofo loa e te alu pe fesili le toatele. O le a le mea e tupu ia matou ia le nofo pe a le o i le siitiaga? Oi talofa e. O le a lakapi ai le tamaloa o le antikeriso ia oe. A e alu i siitiaga ai ua e vaai i le faigata o le a oo i ai le lalolagi. Laega makamaka i mea ia ka i ai. A ua alu ka ia alu. Fai le gagau ka ka ua ka fai kalia ai pe le lea. O le fesili tele lava le Ausetalia, pe faapefea le tino o tagata oti ia kerisiano o lea e feoti i taimi nei. A la tali mai ai ia le Aposetolo Paulo i le muamua Korinito, o lona mataupu e 15, faitau foi lea pe a uma le melilo lenei. E faafuasei lava o le emo o le mata pe a ilia le pu faauma, aua e ilia lava e toe tutū mai ai e ua oti ma le ola pea. E liua foi i tatou, aua e tatau ona ofu o lenei tino iuvale i le tino ola pea, ia ofu foi lenei tino oti i le tino le oti lava. O tino ia le ni tino ia o le lagi. Fai ai ai te la vaavaai mai o tino o le lalolagi mea ia e te vaai mai ai. E le ni tino o le lagi mea ia e te vaai mai. Ae vaai mai foi te lapoa ia o mea a le lalolagi. O le mea a le lalolagi mea ia e te vaai mai ai. Ae ese a tino faalelagi tatou te o ma tatou. Amene. Oi, se avatu lava e pei lava e le talitonu isi. Faitalia oe ia. A lea ua ou tau atu, ese tino faalelagi, ese tino faalelagi. Faitau mai foi lea, faitau. Pe a ofu foi lenei tino iuvale i le tino ola pea, e ofu foi lenei tino oti i le tino le oti lava, ona taunuu ai lea o le upu ua tusia, ua faaumatia le oti i le manumalo. Amene. Alu. Le oti e, o fea o i ai lou tui? Le tuuga maue, o fea o i ai lou manumalo? O le tui o le oti o le agasala lea, o le malosi foi o le agasala o le Tulafono lea. Ae faafetai. Ae faafetai i le Atua, o le na te foaina mai le manumalo ia te i tatou talu lo tatou Alii o Iesu Ave Keriso. se pati e viia Iesu. Sau ma le faamalosi le aposetolo, sau le faamalosi, fuaiupu 58. O lenei, o uso pele, ia outou tumau ma le lē faagaeetia, ia alualu lo outou faamalosi i le galuega a le Alii, ma le lē aunoa, ina ua outou iloa e le se mea faaleaoga lo outou tautiga i le Alii. Ia ua matua 100%. Ko faalogo la outou i ai. E le manaia ia upu e te alu ma oe. E leai se mea faaleaoga lou tautiga. O le mea foi lena o lo o naunau atu i ai. Ia tatou o i le siitiaga lenei. Aua lava ne i i ai se isi o le tatou Ekalesia e ulaula i mea ia a le Atua. A fai atu ia outou e tapena i ai tatou o ai, tapena i ai tatou o ai. Ae le o le fai atu lava la, vai ulaula lava le isi e pei e le popole ia te ia. O lou le popole lava lena ma lou le kea e faapena ona oo atu lava i le aso sau ai le siitiaga e te le kea ai lava. A o le faalavelave la, e te tigaina ai. Talaatu o le siitiaga e sau ai le tamaloa lea o le antikeriso. O le faigamalo lea o se faigamalo leaga tele. E feoloolo au tala ia e fai atu ia outou. Feoloolo ata ia tou te matamata ai pe a oo i le taimi e tulai mai le tamaloa lea. It's like hell on earth. Le alaita foi lea o le Atua i le faigamalo lea, fai mai le Atua, lelei le ala sasaa atu ipu o lo o toasa mama. Toe sasaa mai le ipu o le toasa mamafa o le Atua. Ua ala ona aumai le toasa mamafa o le Atua, ua malosi tele le lima o le Alii lea. Malosi lona faasaua i tagata. Tafasi tagata kerisiano. Poloka le lotu kerisiano. Faasasa ona toe lago se isi i le upu a le Atua. Talofa e i nai faifeau o le a le o i le siitiaga. Poloka uma latou lauga, e le toe soona lauga se faafafine, e le toe lauga se faafatama. Aua foi ua tu mai le manufeai, faataga uma ona lauga ma ua sa le toe lauga se agasala. Everything is open. Everything's allowed. Fai mai le tala a Isaia, ua avea le mea lelei ma mea leaga, ua avea le mea leaga ma mea lelei. E le toe iloa faavasega mo le agasala ma le mea amio leaga. Mea o le a oo i le lalolagi i le taimi lena. O lona uiga ua oo lava i faifeau ua sa nei sona a lauga le faifeau i le agasala e ave totogi i le falepuipui. Pau lava lea o le taimi tou te faalogo ai o matou lauga atu ia outou i le agasala, ina ia manuia lou olaga. Tatou te oo loa, ia e le toe mafai. Falepuipui le faifeau pe a toe lauga i le agasala. E tou onosai maia o lea matou te lauga atu i le finagalo o le Atua. Amene. O le sauniuniga lea e alu ai pe afai e te le iloa le sauniuniga e te alu ai. Fuaiupu 1 ma le 2 o le tusi lava lena a Tesalonia. Auā ua outou iloa ia poloaiga na matou tuuina atu ai ia te outou mai le Alii o Iesu. O le finagalo foi lenei o le Atua, ia faapaiaina outou, ina ia faamamao outou ma le faitaaga. Mea muamua, faapaia oe ma le Atua. Paia le mea e vaai ai ou mata, paia vagana alu i se falepia. Vaai na o le fale o la e faapena suesue le afioga a le Atua monu i ai. Ia paia mea uma e vaai ai ou mata. E le toe oo mai le taimi e sau ai Iesu Keriso pei o le gaoi i le po. Fuaiupu e 3. Outou ma le faitaaga. Ioe, o le mea lea e manao ai le Atua o le faapaia. O ai ni malie le faaipoipo, o faaipoipo. E ala foi ona tuai ona manuia tamaiti o le le faaipoipo. O faaipoipo. A afai e le mafai e le faifeau ona faaipoipo e sau ia te au. Faaipoipo. O le a saga nonofo le faaipoipo ia faapena, a tou feoti mai ou te le iloa po o le mea tou te o i ai. Malo ma mea e poloka ai le faiga o le finagalo o le Atua. Pe i ai se mea ai pe leai, pau o le mea le faaipoipo. Fai lua faaipoipoga i luma o le Atua. Ae soia sa nonofo lava faapena faaipoipo. O le a umi ai lava le lua nonofo e le faaipoipo faapena. Leai. Toe faitau mai le fuaiupu e 3. O le finagalo foi lenei o le Atua. Ia, ua e faalogo o le finagalo o le Atua. Ia faapaiaina outou. Ia outou. Ina ia faamamao outou. Fofoga mai foi tupulaga e le tele taalo i le mea lea. Ona o le taalo lena ma le afi. O le finagalo lenei o le Atua ia faapaia outou. O le mafuaaga foi e manao ai le Atua e faapaia ulugalii, se paia ai tamaiti. O le tele o ulugalii nonofo e le faapaiaina, e le paia foi tamaiti. E leai se mea e malu ai le lua fanau. A o oulua, e malu ai le lua fanau pe afai ua lua faapaiaina. Le mea lena na alu atu le Peresetene ou fai atu, ou te iloa e le faia lou kiliva, alu muamua o muamua faapaia. A uma faapaia oulua, ona oulua omai lea e fai le lua kiliva. A e le iloa pe faafefea kiliva oulua ae le i faapaiaina oulua. E le iloa se mea e malu ai le lua fanau o oulua. Ia vai gaua tolu tamaiti e le i faapaiaina. Fai loa e kaka e fafa, fai alu loa e faapaia. Alu loa e faapaia. Auā e le i valaauina i tatou e le Atua ia amioleaga, a ia faapaiaina lava. E le i valaauina tatou e le Atua ia amioleaga. Valaau tatou e le Atua ia faapaiaina. Le tiofa mai le Atua ia outou faamamalu le aufaipoipoga. O e faaipoipo lelei. A faafofoga mai le ulugalii e le i faaipoipo. A le iloa faaipoipo faapiopio, o faapiopio. E le talia outou lelei e Ekalesia, e te le talia foi le faamanatuga pe afai e te le i faaipoipo. Ou te ofo ma le talia le faaolataga ma talia Iesu, ma talia le faamanatuga ae te le lua talia le faaipoipoga. O e fai muamua le mea e tatau ona fai. Faaipoipo lelei oulua omai ai. E le mafai ona matou tufatuina Aleto ia outou pe afai tou te le taliaina Iesu e avea ma Alii ma Faaola. O i ina e make a difference. A talia loa le tagata Iesu, o matua manaia tele. Ia ua uma la kiliva si lugalii ua uma la faaipoipoga. Aua ne i faafofoga mai, aua lava ne i o atu i Vailele pe a fai tele lua faaipoipo ke sa mai olua i Vaitele. Sata mai olua Fusipau. Pe a fai ke lua atu ai ke lua le i faaipoipo. Aga e le manao le Atua i tagata e faapaiaina. Maimau fua le taimi e counsel ai tagata e le faapaiaina. O lua le usitai lava ma lua soa ai matua, soa le mosope i le mosope. A faapaiaina lava le tama ua faapaiaina foi le fanau. Ae a le faaipoipo le tama, e le faaipoipo foi le fanau. E sau faiai sole. Alu e fai sau faiai ia mea lea. Fai faitau. Auā e le i valaauina i tatou e le Atua i amio leaga, a ia faapaiaina lava. Ioe, o le valaauina o tatou e le Atua o le faapaia, faaipoipo lelei. Ma le isi mea, o e lesitala tou faaipoipoga. Tele le faaipoipo ae le lesitala. Fai e fai ka ka fa alu lesitala lou faaipoipoga. So ia ngā mea o le lesitala, fai mai le pepa ua uma faaipoipo ae le lesitala. Ua leai se aoga, o le mea lea e tupu nei, e toe sue mai faaipoipoga ua fai, fia tausaga talu ona fai, ae toe omai e toe sue atu faaipoipoga, te lua la lea. A ua avatu le pepa, olo e lesitala. Ae toe sau e le maua le pepa, e le iloa pe faafefea ona lesitala. Ua alu le pepelo le mea lena tou te mananao ai. E le mafai ona matou pepelo ua uma ona tegia matou e le sui o le Malo i mea o pepa na avatu ae tou o tiai. Tou toe omai lea tolotolo mai faamolemole na matou faamolemole lau susuga. E le lava le faamolemole faamolemole, te le la molemole. E le lava le faamolemole i sau ma oe. O uma ona matou avatua le pepa faaipoipo ia outou. Fai le sauniga tele e tumu tagata. Ae faafefea ona tolotolo mai e avatu se mea, e avatu le mea talapelo ia oe. A avatu le pepa ia oe, o loa e lesitala. Na o le $15 e lesitala ai. Afai foi e te le mafai ona lesitala, tau mai, fai e te le mafai ona lesitala. Avatu fesoasoani ia te oe e te alu e lesitala lau faaipoipoga. A o mea ia nei, o isi faaipoipoga ua uma i le 97 faatoa omai tagata e avatu pepa. E o a la ni pepa toe avatu? Pau mea na o mo lisiti le le ofisa e avatu. A ua le toe maua ni pepa faaipoipo. Ua ave tusi a le Malo. E aoga ua maua se avanoa ke agiagi atu ai. Le Ekalesia, ua tou faafofoga mai i le finagalo o le Atua. E manao le Atua i tou faapaiaina. Ia ola paia, aua le ola talapelo, ola paia. Fai atu lau fesili i lou tina, na lua faaipoipo ma lau tama mai. Na o au na faaipoipo i ai lau toeaina. Fai atu, a la, manaia tele lava la oulua faaipoipo. Fai mai, o lau toeaina la e alu i Seoli. A o lea la ua alu i le lagi ae la e alu si toeaina i Seoli. Ae na sau lava si ou tama faaipoipo mai ia te au. E le i faaipoipo ana mea e lua na fai i le amataga, e le i faaipoipo. Ia ana faletama ia e lua e le i faaipoipo. Faapea atu, e le tio foi a faapena. E le i faapaiaina. A o matou mulimuli, faafetai ai i le Atua faapaiaina e laua. Ia aemaise foi oe le tilotilo mai o le maiga tasi lena e sau ai oe. Faaipoipo loa ae oti loa. Pe oti ae le i faaipoipo foi. Afai e le i faaipoipo lau toeaina, omai e fai le kiliva. Faamama na mea e le faaipoipo le toeaina. Amene. Pe nofo ai pea e le faapaiaina. Faitalia outou. Fai potugati. Faitau. Ma ia outou taumafai ina ia outou nofo fifilemu, ia faia a outou lava feau, ma ia galulue i o outou lava lima, e pei ona matou fai atu ai ia te outou. Nofo filemu ma tagata uma, soia kau e misa ma tagata uma. Tagata la e tou te tuaoi, tou nofo filemu ma latou. Ae aua le solomua ia oe le faatupu vevesi i tuaoi. Nofo filemu, ma faigaluega ou lava lima. Taumafai e nofo filemu. Ae le o le nofonofo ma faapapapovu foi i le mea lena e te nofo ai. O ai lava isi tagata e nofo, e le nofo lelei. Ae faapapapovu pei o Bin Laden foi lele. O le sue atu lava o le mea o oe lava e mafua ai. Sue atu le mea o oe lava e mafua ai. Ae toe fetau mai foi le Fuaiupu 11. Ma ia outou taumafai ina ia outou nofo fifilemu, ia faia a outou lava feau, ma ia galulue i o outou lava lima, pei ona matou fai atu ai ia te outou. Fai mai, nofo filemu ma tagata uma, ma fai galuega a ou lima. Lona uiga e te ai lava i lou malosi. Soia le aisi soo. Aisi atu i, aisi atu i, aisi atu i faapea, ua soo le nuu e aisi ai solo ai. Se ala ona e aisi o lou paiē. Ae alu e toto se fai ua leva ona ola le fai lena. Toto se talo ae le o le alu e see talo a le isi aiga. Fai mai le Atua, se toaga e galue i ou lima. E ala ona le faamanuia oe e le Atua o le le galue i ou lima. Le galue le eleele. Na o Samoa le atunuu o la e i ai eleele. Tele o atunuu ua leai ni eleele. A o Samoa, o lea e tau faanoi tatou eleele. Fai loa i ai, fai loa alu ia galue lo outou eleele. La ua vao lava tou eleele, leai se mea o toto ai. A o la e tilotilo mai a le fai loa i ai, alu loa ia galue. Alu ia galue lo outou eleele. Alu toto se koko, toto se niu, o se fai, o se ulu. Ae alu toto ma ua aai ai lau fanau i se taimi. Ou te le o oti atu ia outou, o lea e tau atua le upu a le Atua, lea e fai mai ai le Afioga a le Atua. Afai la o le mea lea e fai mai ai le Afioga a le Atua, galue le tagata i ona lima, ia alu e fai se galuega. Ou te le tau atua foi, ua leva ona ou manao i sou eleele ou te galue ai. Na ou ola mai i faatoaga, ou te masani i le faatoaga, tiga na ai e loaka ae fiafia lava i ai. Manaia le vela o le umu foi lea e ta o le pau. Fofoe mai lava le kalouli ia ma ai. A o le faalavelave e le maua. Suesue, suesue, ia lea ua agalelei le Atua ua foai mai. Faafetai ia Pauli ma si ona toalua. Ia la ua atu lau fanau, o e fai le pa. Sauni le fai le tatou maumaga. Tao ai lava talo uli, talo tao mo talo ma ma tao e leai ni le valua. Ma valua talo tagata ia ma ai. A ai tou vaeloaka ia tou loa le mea lena na matou ola mai ai. Manaia tou oo i ai. O fanau foi i ona po nei, se o fia kege i tamaiti laiti pei tamaiti foi e le masani ai. Talosia e tau outou e loaka se outou pai. E le faigofie le olaga na tatou te ola ai. Koe fekau mai le fuaiupu 11. Ma ia outou taumafai ina ia outou nofo fifilemu, ia faia a outou lava feau, ma ia galulue i o outou lava lima, pei ona matou fai atu ai ia te outou. Matua, mafua foi na leaga fanau o tatou. Faapepepepe faiga o fanau. Leai. Fai tamaiti e o e galulue i latou lima. A leai ni galuega a latou lima, e leai se mea e maua. Afai ae tilotilo tamaiti e tigaina lau susuga tama, ia, fai foi e ola faapena le mea e tatau ona ola ai. Aua ne i faapea tala ai isi tamaiti fai mai, ia tou na, tou aso na tou tigaina ai, taimi nei ua matou manuia ai, fai salapu. E leai se latou feau i lena mea. Na o le pau lava le mea o le faataitai mai le mea lea e fai atu e fai. Alu tama e galue, e galue foi la atalii latou. E le faapea la nofo pea ma le tama, e i ai le taimi e alu ai le tama ae nofo le atalii. O mea uma na vaai ai le atalii i lona tama, o le mea uma foi na e oo ai. Fai mai a tala Iesu, e le sili le matai i lo le auauna. Ou te faapea atu foi, e le sili le atalii i lo le tama. O le a le mea na ui ai le tama, e ui ai foi le atalii. le 98. Ina ia outou savavali ma le matagofie i e o i tua, ma ia le matitiva outou i se mea e tasi. Aua ne i mativa outou i se mea e tasi. Talu ona ou faiga galue mai mo le Alii, e i ai le ulugalii na aumai e le Atua. O le ulugalii o se faamanuiaga tele ia te au maua. O Annie and Fosi Leone. O le ulugalii lea na fesoasoani tele i le payroll a le YFC e lua vaiaso. E 8,000 e aumai e le ulugalii lea e totogi ai. They support us for how many long, long years? They gave us that money, 8,000 US Samoa dollar. Every 2 weeks, e pay ai au, pay ai ma le aufaigaluega. E oo lava taimi na faapena ona galue ai le vina i le ekalesia. O Andrea ma Leone sa fesoasoani mai. Ae ina ua malosi tatou ekalesia, fesoasoani mai le ekalesia. O lau tagi la lea tatalo i le Atua, ia soo i ai lau fanau. Ua leai se Andrea Leone, he's getting up 70, ua matutua. Ia i ai ni tagata o le ekalesia e ola ifo e faalako i support ina galuega a le Atua. Lenei toatele o le tatou ekalesia. Tatalo lava ia tupu mai ni Andy ma Leone se toatele. O ni tagata latou te support ina galuega a le Atua. Pau lava le mea e fai o le alu o FAPC ma aumai le tupe e fai ai le galuega a le Atua. Tele ni agaga e faaolaina mo le Alii. Faamanuia ai lea o le Atua ia te oe. Ae i ai ni fakagau e faapena, ia, tatou soo faatasi. O lea e taumafai e fai se trust ina ia mafai ona contribute uma i ai tagata uma e fesoasoani i galuega a le Atua mo le lumanai. I don't know how to do it. Somebody work out the idea. E mafai ona sau ma oe i se system e mafai ona tuufaatasia le malosi e mafai ona fesoasoani mo le galuega a le Atua. Ia alofa le Atua faamanuia lava lenei ekalesia. Talitonu ou te le iloa pe faafefea ona aumai e le Atua ia se tupe. The pool of money, fai mai le Atua, He will bring a pool of money. I don't know how it happened, but I believe God has a way. E i ai le auala le Atua na te aumai ai tupe i le galuega lenei. Loto tele, ma ua amata ona tatalo foi i le Atua i saunia e le Atua le tupe mo le agai i luma. Uma foi ona ou failoa i lau fanau le mea ou te manao ai. Ae faalavelave ou te le iloa pe faafefea ona fai. But ou te le iloa foi, pau lava lena le mea ou te mafai ona faia. Make things happen, but I don't know how it happen. E i ai se tagata poto saunia e le Atua e fesoasoani ia te outou. A ia outou loa, outou lava olaga circle around God. O le Atua lava, o Ia e pule i mea uma. O Ia e silafia mea uma. Ma aua ne i misia le tatou le siitiaga a le Ekalesia lea se agai mai. O le fesili ma le fesili ma le fesili, o tele uma fesili e circle around le rapture. A ou te fai atu lava o le taimi e tupu ai, o le a matua gugulu le lalolagi. Ana o le mea lilo, le tioa talitonu isi lotu, e le talitonu isi lotu. O le worship center a ia, e le toe i ai se fesiligia pe tau talitonu i ai pe leai. Matua talitonu i ai le Ekalesia lenei o le worship center. Sauni foi i ai oe ma lou aiga. Ia o tatou o uma le siitiaga lea i le Ekalesia. Ma ia sauni i ai tagata uma, ola faapaiaina. O e faaipoipo lelei ma faapena ona fai lelei faaipoipoga. E le aoga toe faapiopio. Father's call. Listen while you still can hear. Listen while you still can hear the Master. The Master's calling. Bow down while your knees still bend. Bow down while your knees still bend. The Master's call. The Master's call.